الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga pagari ami, manga babay ami, nago manga wata ami, idadayon tano dn a giyangkaya panagontaman tano makapantag sii sa giyangkaya di tano di kapangilay sa okit sa kapkaoma niyan sii ko manga knalan tano ko agama tano a agama Islam. Ba ta di labo ron imanto, samanaya na miyakasikan rktano so olan-olan a Ramadan. Samanaya na khapakay a aya bo a pagltan tano ago so olan-olan a Ramadan na 28 gawii. Khapakay a giyanan bo i pagltan tano ago so olan-olan a Ramadan. Giyanan i ppagaminaminan tano ko Allah a isampay tano niyan sii sa giyangkanan a olan-olan a piyakambarakat iyan, nago rizkian tano niyan sa manga amal a manga pipiya, nago lalayon tano niyan ptawpikan sii ko manga galbk a ikasoat o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa giyangkaya gawii tano imanto, na ikapat dn a iya seminar tano, ikapat a ikapito gawii, aya maana na kokoma pkasaolan tano sii sa giyangkaya kiyapooni tano sangkaya seminar tano ko oman pito gawii. Na alhamdulillah ka pkhatrang so manga poso tano sa di tano kapakapanisakay ko kapakaatin tano sii ko lagid a iya galbk. Kagiya katawan tano a giyangkaya lagid a iya galbk na bnar ko miyakalbodbod a pmimikiran, ogaid na igira na miyakargrgn a kapkhatrang o ginawa. Ka ba pira-pira i pkhagaga niyan a giyangkoto a kaontod iyan ko walay niyan, pmbilang iyan so oras, pmbilang iyan so minutos, da a galbk iyan sii ko walay niyan, na pkhagaga niyan oto, na di niyan khagaga so lagid a iya kaontod iyan ko lagid a iya galbk. Madakl anan. Ba pira-pira i pkhagaga niyan a giyangkoto a kaontod iyan sii ko tinda niyan, sii ko opisina niyan, sii ko galbkan iyan, sa mababa sa alongan, na di niyan khagaga a giyangkoto a kappagontod iyan ko lagid a iya darpa. Minsan pn giyangkoto a aya maana niyan na so sabaad na aya pkhapikir iran na tig iran a na ino ka pkhan'g ami bo. Na adn dn a pkhaparolingka roo a balas. Ogaid na mbida dn a giyangkoto a makamamasa sa giyangkoto a darpa ago giyangkoto a di makamamasa. A giyangkoto a antonaa ini ba na isa ka walay, na aya kaptharoa ngka on sa pd ka sa giyangkoto a isa ka walay, na makaalosod ka sii sa giyangkoto a walay. Odi na sii ka bo baling sangkoto a walay. Go poon a sii ka matatago sa liyo, na di ka kiitong sa pd ka sa giyangkoto a isa ka walay. Giyanan i aya maana niyan na kapphamakoto tano sii ko lagid a iya galbk. Di tano kapakapanagontaman ko manga lagid a iya galbk. Ka lagid iyan bo ka, aya maana niyan na di tano bo pagitongn a giyangkaya oras. Na tomo a giyangkoto a kapphagizg o oras tano, na sii tano pkhaosar sii sa giyangkoto a ikasoat o Allah, ago giyangkoto a khaparolian sa balas, ka kiyanggonaan ka a giyangkoto a oras ka. Misabap sa anan na pd anan sii sa giyangkaya bandingan tano, pgosayn tano sii sa giyangkaya kapapantagan a oras tano a kapamagosay tano, a giyangkanan a kapnggonai tano ko manga oras tano, odi na kapagosara tano ko kaoyagoyag tano sii ko ikasosoat o Allahu Ta'ala. Miyaaloy sa hadith a miyakatitayan sii ko Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, a giyangkaya hadith na mabagr aya hadith a miyapanotol ai o Imam Bukhari ago so Muslim rahimahumullahu ta'ala. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a tig iyan a, "Sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Pito kataw a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pkasirongn o Allah sii ko sironsironga iyan sii sa alongan a maori sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan a inonta bo so sironsironga o Allah. Aya maana niyan na adn a aya papantoon o Allah a pito kataw a pkasirongn o Allah sii ko sironsironga iyan sii ko kapakatalingoma o manga taw sa alongan a maori. A sii sa giyangkoto a gawii na da a kasirongan. Aya bo a kasirongan na so sironsironga o Allah, a giyanan so aya maana niyan na kababaan o Arsh o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya pito kataw a miyaaloy a pkasirongn o Allah sii ko sironsironga iyan, na oman i isa na adn a mapapantoon a galbk iyan a giyoto i kiyasabapan sa kapakasironga on o Allah sii sa giyangkoto a sironsironga iyan. Aya sabap a kiniitong iyan sa pakasirongn skaniyan o Allah ko sironsironga iyan na kagiya adn a mapapanto a galbk iyan a pkhababayaan o Allah, nago ikasoat o Allah. Na ino tano aya pagaloya, ka o ba kalokalo na makasiraya tano sa giyangkoto a galbk iran sa minggolalan tano ko di tano kapagintaw sa giyangkaya doniya, na kasabapan mambo sa mapd tano sii kiran a pmakasirong sii ko sironsironga o Allah sii sa giyangkoto a gawii a da dn a kasirongan a inonta bo a giyangkoto a sironsironga o Allahu Ta'ala. Imamun adl. Paganay ron na giyangkoto a dato a maontol. Ikadowa na, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Kangodaan, odi na mangoda a sii miyagintaw ko simba sii ko Allahu Ta'ala. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Go so mama a so poso iyan na lalayon mikokoneksyon sii ko manga masjid. Lalayon matatago, lalayon mitotompok so poso iyan sii ko manga masjid. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Ago giyangkoto a dowa kataw a mama a mikhababayai siran, mingginawai siran, a aya a kiyatimo iran na para sii ko Allah, ago aya kiyapakamblag iran na para sii ko Allahu Ta'ala. Wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin. Na ago giyangkoto a mama a adn a bai a inipangoraw niyan on a ginawa niyan. A giyangkoto a bai na adn a pangkatan iyan, odi na mala i bangnsa, na ago mataid, na aya bo inismbag iyan sa giyangkoto a bai na tig iyan a, "Inni akhafullah." Mataan a sakn na ipkhalk akn so Allahu Ta'ala. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Na go giyangkoto a mama a migay sa sadaqah, odi na misidka, a giyangkoto a kiyabgay niyan sa sidka na piyagma iyan sa taman sa di katawan o lima niyan a diwang a giyangkoto a inipamamgay o kawanan a lima niyan. Wa rajulun dhakarallaha khaliyan fafadat aynahu. Ago giyangkoto a mama a katatadman iyan so Allah sii ko masa a da a pd iyan, odi na katatarambisan iyan, na miyakatagana a lo a giyangkoto a mbala a mata niyan. Giyanan i pito kataw a aya maana niyan na pakasirongn o Allah sii sa giyangkoto a sirongsirong iyan ko gawii a da a kasirongan inonta bo so sirong-sironga o Allah. Na giyanan i pegosayin tano a giyangkanan a manga amal iran, odi na giyangkanan a pinggolawla iran a kiyasabapan sa giyangkoto a kiyapakasirong iran, odi na kiniitong iran ko pemakasirong sii ko manga sirong-sironga o Allah sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan inonta bo so sirong-sironga o Allah. Sii sa giyangkoto a gawii na kharoraya so manga taw. Tonganay a kharegenan so manga taw. Pemangilay siran sa okit i aden a makasafaat kiran para bo mapokas siran sa giyangkoto a betad a, aya maana niyan na maregen. Sa giyangkoto a gawii na timoon on o Allah so langon o manga kaaden. Ipoon ko miyaonaona den a manga kaaden na taman sii ko moripori a kaaden o Allahu Ta'ala, na timoon roo o Allah. Sa aya maana niyan na sii sa giyangkoto a katimoa roo o Allahu Ta'ala, na giyoto i kambalasi niyan ko manga taw ko miyapasad iran sii sa giyangkai a doniya. Liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan a sii sa giyangkoto a masa a katimoa ko manga kaaden, ipoon ko miyaonaona den a kaaden na taman sii ko moripori den a, aya maana niyan na kaaden o Allah, na timotimoon siran o Allah sii sa giyangkoto a gawii. Antonaa i sabap? Liyajziya alladhina asa'u bima amilu. An mibalas o Allah ko siran oto a miratarata sa galebek a giyangkoto a pinggolawla iran. Aya maana niyan na imbalas kiran o Allah a giyangkoto a pinggolawla iran a marata sii sa giyangkoto a gawii. Wa yajziya alladhina ahsanu bil husna, nago imbalas o Allahu Ta'ala ko siran oto a mipiyapiya sa galebek a giyangkoto a, aya maana niyan na mapiya a balas. Giyangkoto a mapiya a balas a giyanan so sorga. Giyanan so tig o manga lokes tano a andi i number o taw na aya den kalaboan. Sa den sa panagontamanan ka sa giyangkai a doniya, na aya ngka khaparoli a balas sii ko kambalasi reka, sii ko katogalin ka sii sa alongan a maori. Sii sa giyangkoto a gawii, na tanto a marawa so salongan sii sa giyangkoto a gawii. Giyangkoto a khaolawla sa giyangkoto a gawii na piyamakalkalk, nago miyakalala a mapenggolawla sii sa giyangkoto a alongan, sii sa giyangkoto a gawii. Nago tanto a mitataralo a giyangkoto a maregen a khaoma sii sa giyangkoto a gawii. Aya maana niyan na mapenggolawla, giyoto i sabap a kinisogoon o Allahu Ta'ala ko manga oripen iyan a kapreparado iran sii sa giyangkoto a gawii. Aya maana na giyangkoto a gawii a togalinan tano sii sa alongan a maori. Kharoraya so manga taw. Tanto a khalek so manga taw. Ikhalek o manga taw a giyangkoto a, aya maana niyan na betad a mapenggolawla. Kagiya gawii oto a, aya maana niyan na kapemalas. Gawii oto a oman i isa na ikhalek iyan a ginawa niyan. Ikhalek iyan so tonganay niyan. So pkhababayaan iyan sa giyangkai a doniya na pelagoyan iyan. Si karoma niyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. So wata iyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. So pagari niyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. So aya maana niyan na loks iyan a pkhababayaan iyan, pelagoyan iyan. Antonaa i sabap? Na kagiya ikhalek iyan o ba aden a makaoma on a, aya maana niyan na sekaton sa kabenar sii ko kapapadalem iyan odi na katatago iyan sii sa giyangkai a doniya. Yawma yafirrul mar'u min akhihi. Sii sa giyangkoto a gawii na pelagoyan o taw so pagari niyan. Wa ummihi wa abihi. Nago pelagoyan o taw si ina iyan, si omi iyan ago si abi niyan. Wa sahibatihi wa banihi. Nago pelagoyan o taw si karoma niyan ago so, aya maana niyan na mbawataan iyan. Giyoto i gawii a, aya maana niyan na maregen a tonganay a pkhaleka so manga taw, tonganay a kharoraya so manga taw. Giyangkoto a maogat na di niyan katawan a, aya maana niyan na kipmbawataan iyan sa giyangkoto a wata iyan. Ba dn kilonsad a giyangkoto a ikaogat iyan a di niyan katawan. Giyangkoto a pphakasoson o taw, giyangkoto a babay a adn a pphakasoson iyan, na kipalantig iyan a giyangkoto a wata iyan a di niyan katawan. Giyoto so gawii a, aya maana niyan na ikhalk o taw a giyangkoto a miyapasad iyan sii sa giyangkai a doniya. Tig o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, inna zalzalatas sa'ati shay'un 'azim." Pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a hay manga taw, na kalkn iyo so Kadnan iyo. Inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ka mataan a so linog sii ko bangkit na tanto a btad, odi na tanto a shay a miyakalala. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Sii sa giyangkoto a gawii na aya maana niyan na khaganatan a giyangkoto a pphakasoso, odi na giyangkoto a bai a pphakasoso niyan, a giyangkoto a pphakasoso niyan. Na khaganatan iyan a giyangkoto a wata iyan, odi na kipalantig iyan a giyangkoto a wata iyan a pphakasoso niyan. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Nago mipmbawata a giyangkoto a maogat a giyangkoto a ikaogat iyan. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara. Nago kiilay ngka so manga taw a kikabebereg siran, a kna o ba siran kikabebereg. Walakinna adhaballahi shadid. Ogaid na sabap sa giyangkoto a siksa o Allah na mailot, na giyoto i sabap a so manga taw na khada a giyangkoto a akal iran. Giyangkoto a tatayod o manisa a galebek na kalipatan iyan. Kalipatan iran. Aya sabap na kalek sii sa giyangkoto a kapkhaokaog o doniya, odi na giyangkoto a kakalinog o doniya, na ikelek iran a giyangkoto a mapenggolawla, na di ketanodan o taw a giyangkoto a di niyan galebeken. Di ketanodan o taw a giyangkoto a di niyan nggolawlaan. Kalipatan o taw a giyangkoto a tatayod niyan a galebek iyan. Sabap ko kalek sii sa giyangkoto a mapenggolawla. Kalek sii sa giyangkoto a kolawla. Giyangkoto a gawii na aya maana niyan na pekaobay so alongan sii ko aya maana niyan na olo o manga taw, odi na olo o kaaden, sa aya kawatan iyan na 1 ka mail. 1 ka mail a kawatan o alongan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na manga taw sii sa giyangkoto a gawii. Na aya mambo a keso o manga taw na mbidabida siran o aya maana niyan na kaperaraya sii kiran a ating. Mbidabida siran o aya maana niyan na kapegating. Kagiya siyempre, giyangkoto a masa na tanto den a mayaw ka miyakaobay so alongan. Opama ka sii sa giyangkaya masa tano, na opama ka di tano kegaga o ba tano tindeg sii ko alongan sa kaboba sa alongan, ka aya maana niyan na kepakay a manga sasakit tano ron, odi na kepakay a matotong so manga lawas tano. Na aya pen sii sa giyangkoto a gawii a aya kaoma tano roo, na aya maana niyan na pekaobay so alongan sii ko manga ginawa tano. Sa aya bo a kawatan iyan rektano na 1 ka mail a aya maana niyan na kawatan iyan sii rektano. Sii sa giyangkanan a manga inged a Arab, na igira a mikayaw roo, na aya taman a kayaw niyan na giyangkoto a taw na di niyan katawan a kapelimamad on sa giyangkoto a di niyan kakayaw. Sii sa disirto igira a kakayaw, na ibetad ka on a giyangkoto a aya maana niyan na orak a manok na keloto sa giyangkoto a kayaw niyan. Sii sa giyangkanan a manga inged a Arab, na di ngka nan pegebain sii ko mayaw sa giyangkoto a gawii a katonggalin tano sa alongan a maori. Sa giyangkoto a gawii a pekaobay so aya maana niyan na alongan sii ko manga kaaden, sa aya karani niyan kiran na aya maana niyan na 1 bo den ka mail a karani niyan sii sa giyangkoto a manga kaaden. Na sii sa giyangkanan a gawii, na aya bo a pakalidasan na giyangkaya pito a pagaloyin tano a aya maana niyan na pemakasirong o Allah sii sa giyangkoto a sirong-sironga o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a gawii a aya maana niyan na da a kasirongan inonta bo so sirong-sironga o Allah. Giyoto i sabap a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Ya'raqun nasu yawmal qiyamati hatta yadhhaba 'araquhum fil ardi 70 dhira'a, wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum." Sii sa giyangkoto a gawii na pegating so manga taw, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa giyangkoto a kapegating o manga taw sa giyangkoto a gawii, taman a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a manga ating iran, na aya maana niyan na matago sii ko lopa, odi na indegan sii ko lopa a giyangkoto a ating iran, sa aya kadalem iyan na sab'ina dhira'a. 70 ka, aya maana niyan na, aya dhira' na lagid aya barokan, lagid aya katas. Na 70, maka-70 ka ini matakep, na giyoto i kadalem o mapegating o manga taw sii sa alongan a mawri. Wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum. Kigereneb siran sa giyangkoto a kapegating iran. Giyangkoto a kapegating iran sa alongan a mawri na kigereneb siran on sa taman sa miraot a kakigereneb iran, sa aya maana niyan na miraot sii ko manga tangila iran sii sa giyangkoto a gawii. Giyanan i sabap a kapepanagontaman tano, nago di tano kapanamar, kasomikal sa andamanaya i kaped tano sa giyangkaya manga taw a ketabiya, odi na pekasirong sii ko manga sironsironga o Allah sii sa giyangkoto a gawii a kasosokeyaw o kayaw o alongan, kasosokeyaw o kayaw a giyangkoto a betad, nago giyangkoto a gawii a aya maana niyan na miyakalala a piyakalakalak a giyangkoto a mapenggolawla. Na giyanan i kapegaloya tano sii sa giyangkaya manga amal. Angkaya pito kataw a pemakasirong o Allah sii ko sironsironga iyan ka o ba kalokalo na makapamakot tano, o ba kalokalo na makasesakoya tano, kasesakoyaan tano a giyangkaya manga amal iran, na maped tano sii sa giyangkanan a manga taw a pekasirong sii ko manga sironsironga o Allah sii sa giyangkoto a gawii. Antonaa giyangkoto a pito kataw a miyaaloy tano? Aya paganay ron na al-imam al-adil. Giyangkoto a dato a maontol. Go poon kabegan ka sa kapar ko manga taw, na maginontolan ka sa giyangkoto a kiyabegi reka sa kapar ko manga taw. Odi na giyangkoto a kiyadato ka na miyaginontolan ka, inibegay ngka ko kabnar, inibegay ngka a giyangkoto a kabnar sii ko oman i kikabnar on. Na aya maana niyan na miyaped ka sa giyangkoto a manga taw a pekasirong sii ko sironsironga o Allah. Miyaped ka sa giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na pekasirong o Allah sii ko sironsironga iyan. Ilay niyo man a giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala a tig iyan man ai, "Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard." Hay Dawud, a tig o Allah, aya ini a di mbitiyarai o Allah na so Dawud alayhis salam. Hay Dawud, a tig o Allah, mataan a skami na biyaloy ami ska a dato sii ko liyawaw o lopa. Biyaloy ami ska a makakekapar sii ko liyawaw o lopa. Fahkum baynan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa. Na kokomen ka ko manga taw, odi na kokomen ka so ndolonan o manga taw sii ko ontol. Wa la tattabi'il hawa, na o ba ngka onoti so baya a ginawa, fayudillaka an sabilillah, ka madedeg ka niyan sii ko lalan o Allah. Innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Mataan a tig o Allah a so siran oto a miyapokas, odi na so siran oto a miyadedeg sii ko lalan o Allah, miyapokas sii ko lalan o Allah, na aden a bagian iran a siksa a malipedes, siksa a mailot, sabap ko kiyalipat iran ko gawii a kapamagitong. Giyanan so manga taw a da iran kokomen a giyangkoto a ontol, da siran paginontolan sii sa giyangkoto a kokoman, na giyoto i sabap a siran na mapembagian iran a giyangkoto a siksa a mailot. Ped pen a katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, wa idha hakamtum baynan nasi an tahkumu bil adl, innallaha ni'ma ya'izukum bihi, innallaha kana sami'an basira." Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Mataan a so Allah na inisogo iyan rekano, ipsogo iyan rekano a kitonay niyo ko manga sarig sii ko kikabnar on. Wa an tahkumu baynan nasi bil adl. Na ago so aya, wa idha hakamtum baynan nasi an tahkumu bil adl. Na ago igira a kiyokom iyo so manga taw, Kiyokom iyo so ndolonan o manga taw, na aya kokomn iyo kiran na giyangkoto a ontol. Innallaha ni'ma ya'idukum bih. Mataan a so Allah na da a lawan iyan a mapiya, aya maana niyan na pkanggay rkano a toma, odi na pmangtoma rkano. Innallaha kana sami'an basira. Ka mataan a so Allah na lbi a pphakan'g a pphakailay. Giyanan so Allah a inisogo iyan a giyangkoto a kapaginontolan. Kapaginontolan sii ko manga taw, sii ko kokoman. Pd a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Fa'tu kulla dhi haqqin haqqahu." So oman i kikabnar, na bgan iyo ron a giyangkoto a aya maana niyan na kabnar iyan. Kailangan a giyangkoto a kapaginontolan sii ko aya maana niyan na di kapangondatowi sii ko manga taw. Pd pn a hadith a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Innal muqsitina indallahi ala manabira min nurin an yaminir rahman." Mataan a so siran oto a miyamaginontolan sii ko kapkokoma ko manga taw, na sii ko Allah na sisii siran sa giyangkoto a manga poporo a darpa. Sii ko aya maana niyan na sindaw, sii ko tomampar, sii ko kawanan o Allah a masalinggagaw. Sii sa giyangkoto a gawii. Na aya maana niyan na so manga taw a manga oontol, so manga dato a miyamaginontolan, na mipagobay iran so Allah a masalinggagaw. Sisii siran ko aya maana niyan na kawanan o Allahu Ta'ala a aya maana niyan na masalinggagaw. Giyanan i balas o kapaginontolan sii ko kokoman o Allah, nago kibgan ko kabnar sii sa giyangkoto a kikabnar on. A aya maana niyan na mipagobay niyan so Allah, pkasirongon skaniyan o Allah sii ko sirong-sirongan iyan sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan inonta bo ko aya maana niyan na sirong-sirongan o Allahu Ta'ala. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'yihi illa harramallahu alaihil jannah." Sadn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a adn a piyakisiyapn o Allah na matay skaniyan sa giyangkoto a masa a kapatay niyan a linimpang iyan a giyangkoto a piyakisiyapn o Allah, inonta a tig o Allah na haramn, inonta a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na haramn rkaniyan o Allah a giyangkoto a kapakasold sii ko sorga. Giyoto so taw a bigan sa aya maana niyan na ipat, pakipagipaton o Allah, na da niyan ipata a giyangkoto a pakipagipaton o Allah. Na giyanan, "Kullukum ra'in." Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Palaya kano pphagipat na oman i isa rkano a tig o Allah, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ipagiza on a giyangkoto a pphagipatn iyan. Oman i isa rktano na ipagiza rktano a giyangkoto a pphagipatn tano. Giyanan i sabap a kapanagontaman tano ka amay ka misarg rktano o Allah a giyangkoto a aya maana niyan na pakipagipat iyan rktano, odi na giyangkoto a kiyabaloy tano a sktano i ttandingan ko manga taw, na asar ka maginontolan tano na khapd tano sa giyangkanan a manga taw a pkasirong sii ko sirong-sirong o Allah sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan a inonta bo so sirong-sirongan o Allahu Ta'ala. Giyanan i paganay ron. Al-Imamul Adil. Dato a maontol. Ikadowa, na shabun nasha'a fi ibadatillah. Giyangkoto a mangoda a aya inipagintaw niyan na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Mangoda, inipoon sa kaito iyan, na taman sa aya maana niyan na kiyarokoi niyan sa lbi iyan, na aya inipagintaw niyan na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Pd anan sii ko manga taw a pmakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Go poon giyangkoto a wata, na aya dn inipoon sii ko kaito iyan, na aya dn inipakala iyan, na giyangkoto a simba niyan sii ko Allah, na pd anan sii ko aya maana niyan na pkasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Na igira na aya pkhasabapan anan, na giyangkoto a di ron di kambiit a piyapiya, Igira na aya pkhasabapan on na giyangkoto a dii ron, dii niyan kimbolayoka sii sa giyangkoto a aya maana niyan na mapiya a bolayoka. Antonaa i katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Na tig iyan a, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Giyangkoto a taw na aya a mababaloy a agama niyan na sadn sa agama o bolayoka iyan. Sadn sa agama o bolayoka iyan na giyoto i mababaloy a agama niyan. Na giyoto i sabap a isa a pkhasabapan sa kapkhabaloy o wata a sii phagintaw ko simba ko Allahu Ta'ala, odi na kapkhabaloy o taw a aya inipagintaw niyan na giyangkoto a simba ko Allah, na isa a pkhasabapan on na giyangkoto a dii ron dii kamiyata ko mapiya, ago giyangkoto a dii niyan kimbolayokaan sii ko manga pipiya, odi na sii ko aya maana niyan na manga bilang a taw. Giyanan i sabap a biyantog siran o Allah, nago inomanan siran o Allah sa aya maana niyan na toroan. Aya katharo o Allahu Ta'ala na tig iyan a, "Innahum fityatun amanu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan a mataan a tig o Allah a siran na manga kangodaan, manga ngongoda, fitya, manga ngongoda, manga bago a mama a piyaratiyaya iran so Kadnan iran, wa zidnahum huda, na piyagomanomanan ami siran a tig o Allahu Ta'ala sa aya maana niyan na toroan. So kangoda na san man a gompat a giyangkoto a aya maana niyan na dii kapagintaw o taw ko kapsowiti niyan ko kangoda niyan. San man a gompat a giyangkoto a kabasa o manga kangodaan a gawii a aya maana niyan na kapag-live. San matatago. Sii ko aya maana niyan na kagdam. Na san matatago so mapiya a kagdam. Na sabap sa giyangkoto a kiyabaloy o taw a giyangkoto a aya maana niyan na kangoda niyan na sii minipagintaw sii ko simba ko Allahu Ta'ala, na giyoto i kiyabaloy niyan a aya maana niyan na khapd sa giyangkoto a manga taw a pakasirong sii ko sirong-sironga o Allahu Ta'ala. Kakhapd iyan sa giyangkoto a manga taw a pakasirong o Allah sa giyangkoto a aya maana niyan na sirong-sironga iyan. Na ino tano anan di pnagontamani so manga wata tano? Ino tano siran di playama ko kabaloy iran a ipoon ko kaito iran na taman ko kapakala iran, na aya ipagintaw iran na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala? Panamaran tano anan, panagontamanan tano. Ilay niyo man, nganin i manggolawla o manga wata tano sii ko di iran kapagintaw sa giyangkaya doniya na sii rktano pisndit. Opama ka sktano na da rktano misarig so manga moriyataw tano. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Oman i wata a inimbawata, na inimbawata siran sa da a saning-saning iran, da a dosa iran, da a ba iran karataan, da a kalalaloman iran. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Na so mbala a loks iyan na ron kisabap a kapkhabaloy niyan a Yahudi, ron kisabap a kapkhabaloy niyan a Kristiyan, ron kisabap a kapkhabaloy niyan a aya maana niyan na Majusi. Ilay niyo man oto. So Nabi sallallahu alaihi wasallam i mitharo on. Aya pkhasabapan sa kapkhabaloy o taw a Kristiyan, kapkhabaloy o taw a Yahudi, kapkhabaloy niyan a Majusi na so mbala a loks iyan. Amay ka indaray ron ka so wata ka, odi na ayonan ka sa giyangkoto a marata a galbk, na sii rka oto aya maana niyan na kisndit sa giyangkoto a gawii. Aya maana niyan na antonaa ini ba na tanto a mananagompot a giyangkoto a kalk a mapnggolawla sii sa giyangkoto a gawii. Managontaman tano. Panamaran tano i aya maana niyan na kabaloy o manga wata tano a aya maana niyan na aya inipagintaw iran na giyangkoto a simba ko Allah. Ka pd anan ko miyakapiyapiya, odi na pd anan ko da a onaan iyan a posaka a khaganatan tano sii sa giyangkaya doniya. Idha matal insanu inqata'a amaluhu illa min thalath. Amay ko na kamatay so taw na miyatpd a giyangkoto a koneksiyon iyan ko doniya. Sa aya bo a da matpd a kiyaganatan iyan ko doniya a pkiyoman on a giyangkoto a balas iyan na giyangkaya tlo. Paganay ron, sadaqatun jariyah. So kasidka sa pphagondas. Ikadowa, na ilmun yuntafa'u bihi, ilmo a kiyanggonaan. Ikatlo na rajulun, waladun salih yad'u lahu. Makabagak ka sa wata ka a bilang a taw a mipepemangni ka niyan sa giyangkoto a masa, aya maana niyan na katotongkop ka sii ko kobor ka. Giyanan. Aya maana niyan na pd sa giyangkanan a pemakasiron-siron o Allah a giyangkoto a mangoda, bago mama, aya maana niyan na inipagintaw niyan na giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Ikatlo, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan na tig iyan, o, giya na isa ini ko manga pipiya a ndaowan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pamakoting ka, a tig iyan, so lima ko da pn kapakatalingoma o lima. Ha? Lima na aya. Pitharo iyan a giyangkaya lima na pamakotan ka ko da rka pn kapakatalingoma a giyangkoto a lima. Antonaa giyangkaya lima a pamakotan ko da pn kapakatalingoma o lima? Paganay ron na tig iyan a shababaka qabla haramik. Giyangkoto a kangoda ngka. So kangoda ngka na pamakoting ka sii ko da ngka pn kaloks, da ngka pn kapamongaw, na pamakoting ka giyangkoto a kangoda ngka. So simba ngka sii ko Allah na osara ngka sa giyangkoto a kangoda ngka, giyangkoto a mabebegr ka pn. Na osara ngka dn a giyangkoto a aya maana niyan na kapakabebegr ka sii sa giyangkoto a simba sii ko Allahu Ta'ala. Ba aya kapsambayang ka na amay ka di ka pakaroko, ka kapotol a likod ka. Ba aya kapsambayang ka na amay ka di ka pakaontod, ka aya maana niyan na di ngka kapoko a lb ka. Ba aya kapnambayang ka na amay ka gomdam ka sa arthritis. Ba aya kapnambayang ka na amay ko aya maana niyan na miyaloks ka a kiyadaan ka sa tanod, di ngka katawan o antonaa i pnggolawlaan ka sii ko kangoda ngka. Na aya maana niyan na osara ngka on a giyangkoto a simba ngka sii ko Allahu Ta'ala. Wa faraghaka qabla shughlik. Giyangkoto a kada a galbk ka na pamakoting ka ko da ngka pn kabisi. Aya ibarat iyan na da a galbk ka imanto. Bontod ka sa walay na da a galbk ka. Na ino ngka di pagosara ko kabatiya sa Qur'an? Ino ngka di pagosara sii ko mapiya a galbk? Lagid man anan, giyangkanan a aya maana niyan na kada a galbk ka na pamakoting ka i maosar ka sii sa giyangkoto a ikasosoat o Allah. Ka isa man anan a mipsndit o taw a giyangkoto a masa niyan sii sa giyangkoto a kapakaoma niyan sa alongan a maori, sii ko masa a kapatay niyan, na mipsndit iyan a giyangkoto a aya maana niyan na oras iyan a somiyagad on a da niyan maosar ko ikasosoat o Allahu Ta'ala. Ilay nga igira da galbk o taw ka aya tatayod o manisa na giyangkaya cellphone. Aya tatayod o manisa na giyangkaya television. Antonaa pman i palabas imanto? Antonaa pman i salida imanto? Ha? Giyanan. O manisa na miyabimban. So manga kangodaan na miyabimban siran sii ko rarig o doniya. Miyatmbang siran. Aya katharo o manga ulama na sadn sa kalalayaman ka a galbk na ron kapatay. Sakataw a mama, aya maana niyan na mbonoon skaniyan. Ka aya maana niyan na giyangkoto a kambonoa on na miyasogat skaniyan a kokoman. Aya minisogat on a kokoman na bonoon skaniyan. Na antonaa i pitharo o manga taw? Tig iran a ino ka di pzambayang sa dowa rakaat a sonat? Mipangongodasan ka sii ko Kadnan ka, angka makatawbat sii ko Allah, tig iyan a di. Da a bali rakn anan a tig iyan manay. Ino ako niyo bn di mbgi sa sigopan a pakasigopan ako niyo. Lagid man oto. Na ino pati o sa giyangkaya kiyalayam tano sangkaya cellphone. Sa giyangkoto a gawii a kapatay tano, aya ptharoon rktano a sabotn ka so la ilaha illallah. Na aya malalis tano na so manga cellphone tano. Aya malalis tano na so manga television. Giyanan i sabap a aya piyakamomsa sa giyangkaya masa tano imanto na tonganay a kalilimpiwan so manga cellphone tano. Kaoman gawii na lilimpiwan na so manga Qur'an tano na pgabogn sii ko tatagoan tano ron ko manga walay tano. Miyakapira tano makabatiya sa Qur'an ko mabasa a loman? Na miyakapira ngka malakat so cellphone ka ko miyabasa a loman? Miyakapira ngka mailay? Miyakapira ka oras a kailay ngka sii ko television? Na pira ka oras i minisnding ka on ko kapmbatiya ngka sii ko Qur'an? Mdkt on rktano a sii ko tnday o saragon na aya bo a kakhabatiya niyan ko Qur'an na sii ko Ramadan. Mdkt on rktano a sii ko tnday o omor iyan na apiya so miyakaisa na da niyan matamat so Qur'an. Na ilay niyo man anan. Na ino tano pnagontaman, ino tano pnamar. Igira da a galbk ka, na panamaran ka i maosar ka sii sa giyangkoto a, aya maana niyan na ikasosoat o Allahu Ta'ala. Wa hayataka qabla mautik. Giyangkoto a kaoyagoyag ka na pamakoting ka ko da ngka pn kapatay. Da ngka pn karibon sa baya. Ilay niyo man a giyangkoto a gawii a kapatay o taw. Ksandngan iyan a giyangkoto a kargn o kapatay. Koman iyan a giyangkoto a aya maana niyan na amal iyan. Kkilangon so amal iyan sa giyangkoto a masa a kapatay niyan. Na antonaa i matharo iyan? Na Kadnan ko, na oba ko ngka bo pkakasoya ko doniya. Nggiboan a manga taw a matotongkop sii ko kalopaan, matotongkop sii ko manga pakoboran iran, na makandingandingan siran, makangnangna siran, odi na mandidingandingan iran a oba siran bo pkakasoy ko doniya, a asar bo ka minggolalan iran a giyangkoto a simba iran ko Allah. Na ska na sisii ka sa giyangkai a kalopaan, da ka pn makaoma sii ko pakoboran, na aya maana niyan na matatmbang ka sii ko aya maana niyan na doniya. Matatmbang ka sii ko aya maana niyan na pitibarangan a baradiya sa giyangkai a doniya. Wa sihhataka qabla suqmik. Sii sa giyangkoto a masa, pamakoting ka so kapipiya a ginawa ngka o da ngka pn kasakit. Igira mapipiya a ginawa ngka na pamakoting ka. Maosar ka ko simba ko Allah sii ko da ngka pn kasakit. Igira ko na aya kapakatadm o taw na igira pkhasakit. Amay ko masakit na, aya maana niyan na tig iyan a oba ko bo pakabagr. A makabagr ako na pnambayang ako. Na kagiya makabagr skaniyan, na kiyasoyan iyan bo a giyangkoto a galbk iyan. Igira miyasakit so taw na langon dn a ptharoon iyan. Igira opama ka mababagr ako na giya i pnggolawlaan ko. Opama ka da rakn a sakit akn aya na giya i pnggolawlaan ko. Opama ka kna ba ko pgol siran na pngowasa ko. O da arthritis akn na pnambayang ako. Langon dn a ptharoon o taw. Kagiya miyagda iyan sa ginawa niyan, a aya maana niyan na miyakarani skaniyan sii ko kapatay. Na giyoto i sabap a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sii ko kapipiya a ginawa ngka, ka da a sakit ka, na pamakoting ka, o da rka pn kapakatalingoma o kasasakit. Wa ghinaka qabla faqrik. Pamakoting ka a giyangkoto a kababaloy ngka a kawasa ka pn, sii ko da ngka pn kapobre. Igira kawasa ka, pangalimoon ka so makakikailangan. Pangalimoon ka so langon o aya maana niyan na makakikinanglan rka. Di ka pn aya way mapobre ka. Ba pira-pira i imanto na kawasa. Na sii ko miyamakapira, na miyakandod sa kalolowat iyan. Na di niyan mandingandingan a oba rakn pakasoy so kakawasaan akn a pakandakln akn so aya maana niyan na kabgay sa sadaqah. Giyanan, igira kawasa ka pn, na aya maana niyan na pamakoting ka oto. Oba ngka pligtn so aya maana niyan na saka maito ka. Aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Pangalimoon iyo so sisii ko lopa, a ipangalimo kano o aya maana niyan na sisii ko langit. Giyanan i sogoon rktano o Allah. Pamakoting ka giyangkanan a lima a miyaaloy. Paganay ron na sii ko kangoda ngka ko da ngka pn kaloks. Ikadowa na sii ko kada a galbk ka ko da ngka pn kabisi. Ikatlo na sii ko kaoyagoyag ka ko da ngka pn kapatay. Ikapat na sii ko kasasakit ka ko da ngka pn kasakit. Sii ko kapipiya a ginawa ngka ko da ngka pn kasakit. Ikalima na so kakakawasa ngka ko da ngka pn kapobre. Pamakoting ka nan sii ko aya maana niyan na di ngka kapagintaw sangkai a doniya. Ikatlo a manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Giyangkoto a mama a so poso iyan na lalayon mitotompok sii ko masjid. Lalayon sisii sa masjid. Kna ba matatmbang sii ko langowan tamasan. Anda i maneg iyan a piyagbangan, magaan so magaan, magaan so magaan na miyakasong sa masjid. Igira a da a galbk iyan, na gomagnak sa masjid ka di mamatiya sa Qur'an, di inzikr sii ko Allah, di manambayang sa sonat, Giyanan kon i pd a mama, odi na pd ko manga taw a pomakasirong sii ko sirongsirong o Allah, a giyangkoto a lalayon mitotompok so poso iyan sii ko aya maana manga masjid. Mapasang i kasambayang sa barajamaah. Giyanan a manga taw na pd anan ko manga taw a dii tano sii ko manga masjid. Manga walay o Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Aya bo, tig o Allah, a dii tano sii ko manga masjid o Allah na so manga taw, so taw a piyaratiyaya niyan so Allah ago so alongan a maori, wa aqamas salah, nago inipamayandg iyan so sambayang, wa ataz zakah, nago initonay niyan so zakat, inibgay niyan so zakat, wa lam yakhsha illa Allah, nago da a inikalk iyan a inonta so Allahu Ta'ala. Aya maana na giyangkoto kon a taw a lalayon matatago sa masjid, lalayon dii ndikr sii ko masjid, lalayon pmbatiya sa Qur'an sa masjid, na giyoto i dii tano sii ko walay o Allah. Na so walay, giyangkaya masjid na walay o Allah. Na so lalayon matatago sii ko walay o Allah na skaniyan na bisita skaniyan o Allah, na da a onaan iyan a soti i ginawa a giyangkoto a taw a bisita skaniyan o Allahu Ta'ala. Na giyangkanan a lalayon mitotompok sa masjid na pd anan ko manga taw a pakasirong sii ko sirongsirong o Allah. Pagbangan, magaan so magaan na miyakasong sa masjid. Kna ba aya maana niyan na di pakimbangka. Ilay niyo man igira piyagbangan sa Jumaat, na di kapagbang iron na lalangkaw na giya mimbar, miyakasold so imam antaa ka da. Na amay ka makasold so imam, na nanayawn pman, miyakapoon antaa ka da. Giyoto dn, makapoon pman, mangotba so imam, nanayawn pman, miyakapasad mangotba antaa ka da. Na amay ka kematan na oman i isa na miyagoradorad. Lagid iyan mambo na igira a lima a wakto. Bolaboro igira adn a satoran a. Igira kowan na misambayang odi na piyagbangan, na di ron di pegsa a giyangkoto a kowan a di semata, semata, semata. Aya maana niyan na di soronga a giyangkoto a di sator, na piyagbangan oto. Na amay ka kematan, na aya ran di kapagoradorad, aya ran, aya maana niyan na kapegabdas. Na miyakaoma siran sa masjid, na pselam so imam. Odi na aya maana niyan na di isasakaw aya, di keketeda. Sa aya maana niyan na kapsambayang iran. Na di anan mapiya sipat a lagid anan. Na ilay niyo man, igira a da ngka kapiyapiya a giyangkoto a sambayang ka, na di ngka kepokus. Opama na giyangkoto a di ngka kasambayang, na da ngka kapagikhlasi piyapiya, da ngka kapniyati piyapiya a giyangkoto a di ngka kasambayang. Na aya maana niyan na di ka pekapokus sa giyangkoto a sambayang ka. Igira ititindeg a giyangkoto a sambayang ka na ibarat o sii ka poon sa giyangkoto a galebek ka, na di ngka mapagitong. Sii ka poon ko dagangan ka, na ketosan ka tig ka, giya na arga ini na 50, giya na giraw man aya, na giya na arga iyan na giya. Miyapagitong ka dn on pira i mapesang ka sii ko salongan. Giya bo kiyasambayang ka, na di ka di pagitong na giyangkoto aya maana niyan na antonaa i ba na mapesang ka. Tomiyakbir ka, kiyatosan ka so otang ka. Tomiyakbir ka, kiyatosan ka so timbelen ka. Tomiyakbir ka, miyapikir ka, wa kiyoro ako miyakasorong na siya matakan siya giyoto. Giyoto i matatago sa iman ka. Giyanan i patot rktano. Aya maana niyan na pd sa giyangkoto a pemakasirong ko sirong-sirong o Allah a giyangkoto a taw a aya maana niyan na lalayon mitotompok so poso iyan sii ko manga walay o Allah. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ghada ilal masjidi aw raha, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula." Sadn sa taw a mangabalaga sii ko walay o Allah, sadn sa taw a mangabalaga sa masjid, odi na gomagnk sii sa masjid, na ptiyagaran skaniyan o Allah sa darpa sii ko sorga. Giyanan so taw a di mangabalaga sii ko walay o Allahu Ta'ala. Aya ikapat a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, sii ko sirong-sirong o Allahu Ta'ala na giyangkoto a rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Giyangkoto a dowa kataw a mingginawai, a aya bo a kiyangginawa iran na pantag sii ko Allahu Ta'ala. Da a kiyangginawa iran inonta na pantag bo sii ko Allahu Ta'ala. Aya a kiyapakatoona iran na para sii ko Allah, ago aya a kiyapakamblag iran na para sii ko Allahu Ta'ala. Ilay niyo man anan. So Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na isa skaniyan a minipagpda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na giyangkoto a kaplindingan iyan sii ko Nabi. Na aya maana niyan na ipagalang iyan on pn a ginawa niyan, ipraga iyan on a ginawa niyan sa kaplindingan iyan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyanan so taw a aya bo a kapkhababayai niyan ko pagari niyan na para sii ko Allah. Nago aya kiyararangiti niyan ko pagari niyan na para sii ko Allahu Ta'ala. Kna ba aya kapkhababayai niyan ko pagari niyan na personal interest. Ka aya kapkhababayai niyan on na pantag bo sii ko Allahu Ta'ala. Dn a salakaw san a ipkhababayai iyan on, inonta na giyangkoto a so Allahu Ta'ala, odi na aya bo ipkhababayai iyan on na giyangkoto a antonaa ini ba na soasoat iyan sii ko Allahu Ta'ala. Khababayaan iyan so miyamaratiyaya, giyanan na pd anan sii ko aya maana niyan na tarotop i paratiyaya a giyangkoto a taw a aya maana niyan na antonaa ini ba na pkhababayaan iyan a giyangkoto a pagari niyan a Muslim. Walladhi nafsi biyadihi. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ibt a tig iyan ko so ginawa ko na sii sa tangan iyan, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu." Di kano dn pakasold ko sorga sa taman sa di kano maratiyaya. "Wala tu'minu hatta tahabbu." Nago di kano pakaparatiyaya sa taman sa di kano khababayai. "Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum." Ba ko rkano, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pnggonanaowa a giyangkoto a shay a amay ka nggolawlaan iyo na makapkhababayai kano. "Afshus salama bainakum." Na pangoraw niyo so salam sii ko ndolondolonan iyo. Isa ini a aya maana niyan na pphakawiyag ko kanggiginawai a giyangkaya kandadawaga sa aya maana niyan na salam. Giyangkoto a kasasalama. Pd pn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Di, a tig iyan, pakaparatiyaya so isa rkano, di kakomplito so paratiyaya o isa rkano sa taman sa di niyan ikababaya ko pagari niyan so ipkhababaya iyan ko ginawa niyan. Ilay niyo man oto, taman sa di tano ikababaya ko pagari tano a giyangkoto a ipkhababaya tano sii ko ginawa tano, na aya maana niyan na di kakomplito so paratiyaya tano. So tig o manga loks a kadotang ka a ginawa ngka, na o masakit, na lagid oto a kakagdam on o pagari ngka ko aya maana niyan na kakadotang ka on. Na sadn sa ipkhababaya ka, ikasosonor ka, na giyoto i aya maana niyan na ikasosonor o pagari ngka. Na sadn sa ikasosonor o pagari ngka, na aya ngka on aya maana niyan na nggolawlaa, ka giyoto i kiyapakangginawai niyo, nago kiyapakakhababayai niyo. So tig o manga loks a, sadn sa ganding o taw na aya ngka on tingkaan ka sa di ngka mipsolot na miniparoa ka. Giyangkoto a ikasosoat iyan, na aya ngka on nggolawlaa. Bgan ka on a logar a giyangkoto aya maana niyan na ikasosoat iyan ka miyakangginawai kano. Ikalima, rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin, wa qala inni akhafullah. Giyangkoto a mama, ikalima a pakasirong ko sirong-sirong o Allah, na giyangkoto a mama a adn a miyakaoma on a bai a piyangorawan iyan, inipangoraw niyan on a ginawa niyan. A giyangkoto a bai na kna ba a langalang a bai, ka mataid, ago adn a aya maana niyan na kibibida iyan ko salakaw ron a manga bai. Na so kinipangoraw niyan on sa ginawa niyan, na antonaa i inismbag on o mama? Tig iyan a, "Inni akhafullah." Ipkhalk akn so Allah. Giyanan i taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Antonaa oto i sabap? Na kagiya so bai na igira a ndodon so kataid, na ndodon so fitna. Aya maana niyan na miyakagagaan a kapkhafitna on o manga dato. Na sabap sa giyangkoto a kapkhababayai ron o dato, na omarn a giyangkoto a dato, a giyangkoto a aya maana niyan na babaya iyan sa giyangkoto a bai a aya maana niyan na mataid. Na giyoto aya miyakarn on opama na giyangkoto a babaya iyan ko Allah, odi na ikhlas sii ko Allah, kalk iyan sii ko Allahu Ta'ala, na giyoto i miyakasogoon sa aya maana niyan na kiyapd iyan ko manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Adn a manga mama a tlo kataw a plalakaw siran sii sa giyangkoto a masa a miyangaoona. Na kagiya plalakaw siran na riyaot siran a mabagraw ran. Kagiya raotn siran a mabagraw ran, Na adn a miyailay iran a liyang sa giyangkoto a palaw na miyagapas siran on. Kagiya makapagapas siran on, na minitoba ka, adn a minitoba ka ator a miyakapoon sa poro, miniyoln sa giyangkoto a ipagokit iran sa giyangkoto a liyang. Kiyasltan siran sa giyangkoto a liyang. Na mimbibitiyarai a giyangkoto a tlo kataw. Tig iran a antonaa i kapakaawa tano saya? Miyakaisa a giyangkoto a isa kiran na tig iran a aya kapakaawa tano saya na oman i isa na pananotanod. Na sadn sa khatanodan iyan a amal, odi na mapiya a galbk a miyanggolawla niyan, na kawitn iyan sii ko limo o Allah, sa aya maana niyan na pangniyan iyan ko Allah, sa misabap roo a aya maana niyan na kapakalidas tano sii sa giyangkaya kiyaslt iran tano sangkaya liyang. Na giyangkoto a sakataw kiran na aya pangnin iyan ko Allah, na tig iyan a, "Ya Allah, adn a," tig iyan, "a sakataw a bai a tngd akn minsan a pkhababayaan akn a," tig iyan, "a kamataid." Na miyakaisa, tig iyan, a alongan, sabap a, tig iyan, ko kapkhababayai ko ron, miyakaisa, tig iyan, a alongan na miyakakinanglan skaniyan, na miyotang rakn, odi na pagotang rakn a, tig iyan, sa pirak. A tig iyan man ai, na pitharo akn on a aya bo a kapagotangi akn rka na makowa akn rka so kadiyat ka. Aya maana niyan na pzinaan iyan. Na miyakowa niyan sa giyangkoto a babay a tig iyan a, "Oway, imbgay akn rka so kabaya ka." Na kagiya masakad iyan so mbala a ski a giyangkoto a babay, na pitharo a giyangkoto a babay a tig iyan a, "Ittaqillah. Kalkn ka," tig iyan, "so Allah. Di ngka," tig iyan, "pkaa so sising, inonta bo o aya kapkaa niyan," a tig iyan man ai, "na sii sa giyangkoto a kikabnar on," a tig iyan man ai. So kiyan'ga roo a giyangkoto a mama na miyakatanod. Na inawaan iyan a giyangkoto a babay. Na tinigr iyan a giyangkoto a babay iyan sa giyangkoto a babay. Na inirila iyan on pn a giyangkoto a miyakowa niyan on a pirak. Na giyoto i piphanon iyan ko Allah. Tig iyan a, "Ya Allah, na opama ka adn a balas a imbalas ka rakn roo, na bgan ka rakn sii sa giyangkaya masa." Inisomag iran a giyangkoto a ator, na miyakaloag a giyangkoto a aya maana niyan na ator, na miyakaokit siran. Kiyasabapan sa aya maana niyan na kiyapakalidas iran sii sa giyangkoto a katatangkali kiran ko aya maana niyan na liyang. Giyanan i sii bo oto ko makapantag on ko doniya. Aya niyo man oto, sii bo ko makapantag on ko doniya. Na miyakowa iran dn a giyangkoto, miyakowa niyan dn a giyangkoto a balas a giyangkoto a kiyapananggilai niyan roo. Na aya pn sii sa alongan a maori a aya dn a pirmi ron o Allah na giyangkoto a kapakasirong iyan sii ko sirong-sirong o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a gawii a da a kasirongan iyan on ta so sirong-sirong o Allah. Ikanem, na rajulun tasaddaqa bi sadaqatin. Mama a misidka sa sadaka, migay sa sadaka. Giyangkoto a kiyabgay niyan sa sadaka na sikreto. Da a matao ron. Pagomaan iyan. Miyakadakdakl so pmbgay sa sadaka, miyakadakdakl so di sasakoya, pmbgay sa sadaka. Ogaid na aya bo a taw a pakasirong on sa giyangkanan a sirong-sirong o Allah, na giyangkoto a taw a aya kiyabgay niyan sa sadaka na ikhlas sii ko Allahu Ta'ala. Da a salakaw san. Madakl man a manga taw a aya bo a kapmbgay niyan sa sadaka na igira miyapodi. Sisipat a tig o manga loks a sipat a kndas. Giyangkanan a kndas na aya tabiat iyan na aya songowi niyan, aya kasongowi niyan sa giyangkoto a saba na mapamoday ka. Apiya di niyan na kasong sa giyangkoto a saba, na pamodayan ka, pamodayan ka giyangkoto a kndas ka somiyong sa saba oto. Na ba niyan kitokaw na kiyalitaan. Na lagid anan so aya maana niyan na manga taw a aya bo a kapmbgay iran sa sadaka na igira miyapamantog siran. A kataya so manga bangsa tano a manga papasang i kabgay sa sadaka, manga ana i tamok, wata i giraw, a pamilya giraw, a manga barabantog ini a manga taw. Da niyan mitokaw giyangkoto a kinigmaw niyan sii sa giyangkoto a aya maana niyan na itatapok iyan. Giyoto i sabap a aya kon a khapd ko manga taw na pakasirong ko sirong-sirong o Allah sa giyangkanan a manga taw a manga barasadka. Na giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na aya bo a kiyasidka iran na para sii ko Allah, miyagikhlas iran. Na go pagomaan iran a giyangkoto a sadaka iran. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara. Opama, tig o Allah, ka pagomaan iran oto, na go ibgay iran ko manga pobri, fahuwa khairul lakum. Na giyoto a tig iyan, aya maana niyan na mapiya rkano, pirmi rkano, wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir. Na go plalasn iyan rkano a giyangkoto a manga dosa niyo, na so Allah, na so nganin a dii niyo nggolawlaan na kaipiya iyan. Kaipiya o Allahu Ta'ala so nganin a dii niyo nggolawlaan. Giyanan i sabap Na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar Rabb." So a tig iyan so sadaqa a sikreto na pkhapadng iyan a giyangkoto a rarangit o Kadnan, rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapito a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah na rajulun imtala'a qalbahu bi mahabbatillahi wa khashyatihi wa ta'zimihi. Giyangkoto a taw a aya mipapno ko poso iyan na giyangkoto a babaya ko Allah, paratiyaya ko Allah, kalk sii ko Allah, giyangkoto a di kaslasla ko Allah. Pkhatadman iyan so Allahu Ta'ala sii ko aya maana niyan na masa a di niyan kapakadadarpa. Madakl man a manga taw a aya bo a kapasang iyan ko simba na igira pkhailay o manga taw. Igira aya maana niyan na di skaniyan i sambayang, na kagiya pkhailay o manga taw, pipiyapiyaan iyan so sambayang iyan. Ogaid na igira matatarambisa skaniyan, di skaniyan i nggolawla sa manga kadosaan. Adn a sakataw a goro, a giyangkoto a sakataw a goro na ineksamin iyan so manga morit iyan. Madakl a manga morit iyan ineksamin iyan. Aya ineksamin iyan kiran, na tig iyan a, oman i isa rkano mapita na pagawid sa aya maana niyan na manok a golat. Na oman i isa kagiya mapita na miyakaoma siran, maawid siran sa manok a golat. Tig a giyangkoto a goro a, giyangkanan a tig iyan a manok na sombalii niyo anan sii ko darpa a da dn a pkailay rkano ron a apiya sakataw. Oman i isa miparapara, mitapok. Siyombalii iran a giyangkoto a, aya maana niyan na manok iran. Miyamakaoma siran, kikaawid siran sa manok, miyasombali so manok iran. Siyombali iran ko pitapokan iran. Sakataw a miyakaoma, minioma niyan so manok iyan a oyagoyag, da masombali. Tig a giyangkoto a goro niyan a, antonaa tig iyan i sabap a da ngka sii kasombalia? Na tig iyan a, aya tig iyan a sabap na mitapok ako dn a tig iyan. Minoba ako dn a tig iyan sa darpa a katapokan akn a tig iyan a da a ba rakn on pkailay na da a tig iyan a miyatoon akn. Taman a tig iyan sa minoba ako sa kaban, kiyandidoan akn pn a tig iyan man i, mitapok ako ron a tig iyan. Adn pn a tig iyan a pkailay rakn, na tig iyan antonaa i pkailay rka? Na tig iyan a so Allah. Pagilayn ako a tig iyan o Allah. Giyoto i, aya maana niyan na miyakaapas sii sa giyangkoto a ineksamin a giyangkoto a aya maana niyan na antonaa ini ba na goro sii sa giyangkoto a manga morit iyan. Aya maana niyan na giyangkoto a taw a igira a matatarambisa skaniyan na ikaalk iyan so Allahu Ta'ala, na pd anan ko manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah. Ipkhalk iyan a giyangkoto a siksa o Allah, pd anan ko manga taw a tito a mabagr a giyangkoto a paratiyaya niyan sii ko Allah. Pitharo o Allahu Ta'ala a tig iyan, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Aya bo a tig o Allah a tito a miyamaratiyaya. Aya bo a tito ko miyamaratiyaya, tig o Allah, na so siran oto a igira a miyaaloy so Allah, wajilat qulubuhum. Na aya maana niyan na tabadn dn so manga poso iran. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Na go igira a piyangadian kiran, miyabatiya kiran so manga ayat o Allah, na pphakaoman kiran sa paratiyaya. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na go sii ko Kadnan iran na ron siran di ipanarig, ron siran di, aya maana niyan na tatawakal sii ko Kadnan iran. Giyanan so aya maana niyan na manga taw a pakasirong sii ko sirong-sirong o Allah, aya maana niyan na sii sa giyangkoto a gawii na da a kasirongan a inonta bo so sirong-sirong o Allah. Paganay ron oto na so dato a maontol, ikadowa na giyangkoto a aya maana niyan na wata odi na mangoda a sii skaniyan miyagintaw sii ko simba sii ko Allahu Ta'ala. Aya ikatlo na giyangkoto a mama a lalayon mikokoneksyon a giyangkoto a poso iyan sii ko manga masjid. Ikapat na giyangkoto a antonaa ini ba na dowa kataw a mama a mikakababayai siran, aya bo a kiyakababayai iran, kiyangginawa iran na para sii ko Allah, aya bo a kiyatimo iran na para sii ko Allah, ago aya pman a kiyapakamblag iran na para sii ko Allahu Ta'ala. Aya ikalima na giyangkoto a mama a piyangorawan, inipangoraw ron o babay a ginawa niyan, na inikalk iyan so Allah, da niyan golawlaa a giyangkoto a marata. Ikanm na giyangkoto a mama a misidka skaniyan, na piyagma iyan a giyangkoto a sadaka niyan, sa taman sa giyangkoto a di mipamagay o kawanan a lima niyan na di katawan o diwang a lima niyan. Ikapito na giyangkoto a mama a aya maana niyan na mapapno a giyangkoto a poso iyan a babaya sii ko Allah, ipkhalk iyan so Allah sii ko apiya anda a darpa, sii ko skaniyan ko tarambisa skaniyan on a darpa, antaa ka sii ko madakl a taw, na aya maana niyan na ipkhalk iyan on so Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati.